everyone, joto na lam soga ni vlogger. Tabo hingke ang dog male Hatio sakpaijak hingke ang Hatio sakpaya balok soka hani bagai tinike paijak kisa juda rokbo ani nangui tongkha ke babo paina ni bagai paijak hingke norok no ufunoga no tak tamui tongo 5 PM hingke norok hingdani logebo. Hatio faimani loge loge no ang juta dogano sakpaikha mase naine manchi nokphangsi korikho ke iko naidi bisinga hapka ang jatono flat naithok no haipano ang je naithokjak mani hingke abongke size maine rok ong tongo ani hingke yapai kisa kolok ang bu kisa kolok bela ani haidangkha 5 foot 7 inch hingke ani jutani size nango 7 hingke abono ang to flat mang no kawo juta kochoka khe ang logai thango haini bagai hingke abono baksa ke size rok manyang thango hingke obo kono mate ang dro bangkha yapai kolok ni bagai hingke uje chikon naithok marok ong tongmani aborok hingke ani yapai ti kisani bagai kasugya rok ong thango hingke obo hingke ongo aboni bagai ang obono nasinai iko je kawi tongmani hingke tei iko tei yaksa bu tongo abono kawi naisinai kalau manipuran siya sa mga konten. Iko nawi na kha kita bukhe bag dogano sakpai kha ang je dogani jota payo brongni dogano o bag dogan bo haipan orokhe bai saisung phalo ke ang kisa sikonjak mani hayongui tongo haipano kokkoroi obo manei rok dakhe tori thango gaso kotor bang hamjagya obo manei daji ani bagi si septa hayong tongo ke ang bu color nanai wansogui tongo obo khe green color no nanai de hine ani loge no songmansi pink color sina de hi sawo ke ani bagi to pink color ke ang always nang naithokjago ke wansoka obo no nasinai hinai ke 350 sano ang 300 nini saka ke 300 ke nasinai ro comment sari ang dam de marokha naki dam thik no tongo tabu khe tei kaisa dogano sakpaijak ani clip nangui tongkha hingke ba abono clip paina nai tongo abse ang ani chajangmani mote nai soka kaisa panche oro koroi hingke wan soka oro nalia tei kaisa dogano thangui nai siwano hinoi iko tei kaisa dogano phai mankha obokhe kolok ni bagai ang comfortable ongjago bokhnai khana ni hingke obo kaisa nakha tei hingke obo kaisa nakha ke tei potsa hingke ang iko ok clip bsa obono naina kha obang short video rok khaina bagai hamjago hingke abo 10 rupees ni nakha hingke obo packet sana kha obo 10 rupees ni no hingke tabo khe sakpai kha moini dogano boni oro kangro rok kahama rok ong tongkha kusung hingke tabuk tasuk borok bu phayako sanja se ongyako ba hingke abono mikotong katal kahama rok ong tongkha hingke ba tabuk ang oro nasinai kangro obo hingke mothasa 20 po ke obo khe mothasa 30 po hingke ang kisa kangro batero ganang buslei karak tongkhe abono si thokjago ang butui rok chanani hingke je common hai abono sang saima payo hingke iko oro tongo kormo haini bagai ang 30 rupees o mothasa obono nasinai iko awo nasinai bonero ni naina kha tei kaisa dogano sakpai kha orokhe ang hamjagui tongkha sosa kahama rok ong tongkha abo hukni phu hingke wansoka abono thainai naina wano hinai iko naina kha 600 gram kawo hingke tabuk yang phatar phaising phaika yang mogadam kaham no haipano nalia tini tamjan chana musungya abono teisa berai nai gana tei tamrok namani chano hingke iko boni aro mangno chung lechu paijago kahamang mano pai brum no abono wansok tongo namande chano tei mothak nai no tongo hingke iko bag katalo nang hati roksi khaibeka hingke tabuk a dogano sakpai kha ke katla masa ratai nai mani 600 gram kao hingke obo naina sinai chung a ni bising a chajak mani hingke katla bai rui simino besi chajaku go tei asuk onyo arok chajagya obon thokjago hingke abono tabuk obo sanam rui tongo tabukhe bazar khaibeka nogo thangsinai ke ani logai ke to bo duganona bagai tongro kha sarigo khaisinai ke ang thangsinai tom kawi I ko tom
Ke tabuk ayang naro thangna nangnai iko kawina kha ang saisung nukho ke iko thangni tongkha tom bo speed dongmani camera haisi lori tongsiwo buini hai mobile dam kobang ni jabuya ba camera lori khen haini jir ongoi thango stabilize ya. So ang tabuk nogo sokpai kha hingke ang Thaichuk paimani norokno phunukjak ya ang Thaichuk thokjakmani ke ko sakao kachak gana abon thokjago haibano flashlight romansi no nukjakliya obo o jat no kachak jat no hingke chawi to naya ko bisingo kosok de tong saimaya ke lechu hingke iko jong thaini khagui chaisi paikha thokjagoi pora kisapano kosok koroi asake buslei chikon bisingo bahan mangsi ke taklai ni batai lecho ma masano saimaya lecho bo morok mani motha sasi 80 tega rok maru. 1 hour later. Tabo khe horni 7ta tamui tongo hingke ang bazar thanan sekangno awan chomai kalangjak ke abono tabuk serei tongo tabo batui bo phai tongo khere hingke ang buiyang awan serei tongo hingke batui sek awan chanani hingke busuksi thokhaya da hingke abose iko naidi awan ko phalai thangka pura khum haising tongsiwo obo lo serbai paisi khagui paisinai. Oro maimi burujak ang maimi rujak hingke sinil khai thokjak sogo iko oro khe blep kotor ni kotor hingke tei kaisa jagao iko oro hingke blep chikon ni chikon chai chathatong tongkha norok tamo bai tamo awan serke thokjak comment khlai sari hingke tini nani blog osuk jora nong sinai watui bo phai tongkha mobile bo charge paikha tei ang khaimanglang noroi malai next blog bye bye.